Nyang geujeuet konsep Rasulullah beurasi, pakon? Karena bak Rasulullah nyoe cukup teuga saba. Sehingga Islam berkembang. Ureuëng-ureuëng kafé tamong Islam. Karena kon Nabi sidroe ureuëng ningrat, kon Nabi sidroe pengusaha, tapi Nabi ka na geuakai. Göt akai Nabi ka lam rumoh tok, i luwa rumoh dan lam rumoh. Nabi hantom beungèh geuh. Hantom beungèh Nabi. Keu Aisyah hantom beungèh. Kiban geuhôi keu Aisyah, "Ya Humaira, wahai sayangku." Sai tampon barôh nyoe jareueng ureuëng agam ya hôi keu peurumoh ho sayang hana. Na geuhôi mi. Meudakupa hai tem. Takheun bak lakoe, lakoe empat péng reutôh, "Hei sayangku," sigoe keu ka oi ku, meureutôh han tem kheun. Tapi Rasulullah watèe geuwoe Aisyah, "Ya Humaira," meunyo taartikan Humaira, "Wahai keumerah-merahan." Aisyah watèe deungoe woe Rasulullah cukup seunang, ngon panggilan mantong cukup seunang geuh. Geutanyoe kon teuwoe lakoe yo teuh. Teuwoe lakoe, lakoe droe rumpui droe, teuwoe gobnyan lagèe woe peurampok. Jantongan teuh, pahan woe teunak ilèe. Bang woe tanyong, bang Hamzah bu. Hana, bang. Ka lheueh peugah, hana, bang. Nyan kulhat bak binténg teuh. Teuta eu gob maté, lakoe gob maté, roh takheun. Awai maté lakoe gob, han maté lakoe droe ku. Boh nyan-nyan model lakoe geutanyoe, han paneuk umu teuh. Igoe ié gula umu 60, igoe nyan umu 35. Igoe ié darah lé mawa laén umu 70, igoe nyan umu 20, ka ié rupanya ipeuék lé lakoe. Nyang keujeuet bak lakoe nyoe na ubat gula. Meunyoe lakoe hana bèrèh akai, hana meusaoh, na dikuto, dideugé, ditampéng, nyan ikoe teuh. Ka meusapat bak lakoe tanyoe paléng reuhèk. Tapi Rasulullah hana. Kiban bukti Rasulullah geuakai? Oh watèe geuwoe bak rumoh Aisyah, geutanyong, "Ya Humaira." "Na lôn, ya Rasul." "Ya Humaira, na makanan, ya Humaira, lôn keuneuk pajoh?" Geujaweueb lé Aisyah, "Oman, ya Rasul, hana peue, hana peue lôn tagun, meunoe ka keuh hana tagun." Neukheun lé Rasulullah, "Meunyoe meunan, ya Humaira, bèk usah lé gata, ya Humaira, bah lôn puasa mantong." Geupuasa. Watèe geulaku lé Aisyah hana bu. Tiep peugah di bak lakoe geutanyoe uroe nyoe. Bak geutanyoe ka masak bu, hana neupuwoe bu tagun. Nyan meureutôh langèt. Meureutôh. Kon beulangong-beulangong meureutôh, lé geugilhô beulangong, ureueng gilhô. Tapi Rasulullah sabar. Dan Rasulullah kiban geupeuseunang Aisyah. Pernah bak saboh bumoe, geujak pakat lari pagi dua geuh. Geukheun lé Rasulullah, "Aisyah, ya Humaira, jak talari pagi dua tiak, taeu soe talu soe meunang." "Jeuet, ya Rasul." Geumeulumba-lumba lari dua asmara suboh. Rupanya watèe geuplueng talu Rasulullah, Aisyah ikeue. Neukheun lom geuboh keudua, "Ya Humaira, nyoe uroe nyoe lôn meulumba lari lom. Nyoe sa lôn balah tabarô." Geuplueng teuk ikeue aneuk Rasulullah, Aisyah tinggai likot. Geukheun, "Nyoe ka lôn balah tabarô beuh." Kiban mesra Rasulullah ngon Aisyah, hantom pernah karu. Hana humarik, bukon hana serius. Nyang keujeuet lam rumoh tangga, bu bèk serius that. Nyang keujeuet lôn barô lôn beuet, ureueng agam meunyoe raya misé. Geupeugah lam kitab, pakon ureueng agam meunyoe raya misé? Kareuna meunyoe raya misé, mintu jén. Nanti rau dek u lakoe raya misé lagu, nyan sang dong teunak rumoh. Engkau deh, mintu syaitan. Ya, hai, lam tasawuf, ti ubak kuimu, ya, ubak lam tasawuf, peugah geutanyoe setiap uroe Jumat, ubena bulèe keu yuko. Termasuk misé. Nyan meunyoe ureueng agam panyang misé, nyan bak misé nyan mintu syaitan. Meunyoe syaitan meusumat, ka keuh lagèe keuh syaitan. Nyang keujeuet geutanyoe beusareufi. Rasulullah ngon Aisyah hantom pernah beungèh. Neukheun lé Saidina Umar. Neukheun lé Umar lam tasawuf peugah. Geutanyoe lam rumoh tangga bagaikan sibyanan, bagaikan anak-anak. Tapi meunyoe luwa rumoh, geutanyoe pria jantan. Lam rumoh geutanyoe lagèe aneuk miet ngon ureueng inong. Hai bèk lagèe manyak that jih. Pokok jih bèk serius, bèk lagèe Brimob. Teuh tawoe, "Dek, kiban, Dek? Kiban, Dek, tajak keudeh, jak keunoe," pokok jih tanyoe bukon meunan humor. Bèk, watèe tawoe rumoh tanyoe, saleuem tan sapeue hana, tiba-tiba keulang kasô. Rumoh na jatongan bacut, ipike pane Iblih ka iwoe. Ya, kiban jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na po, Bang?" "Hana sapeue kupo, jana droe." "Alhamdulillah." Ka troh droen pih jeuet, igob dum hana troh rumoh, iwoe laén. Droen ka troh, alhamdulillah. Itanyoe ureueng inong bèk hana po sapeue, beungèh. Ladôm ureueng inong na matre bacut. Nyang watèe geu lakoe woe ngon honda hana po, hana kantô itam, nyang ka ica aju. Peue na po, hana po sapeue pih. Peue jih hana po, hana péng po. Pakon hana péng, hana geujok BLT keuchik lom. Leuboh salah keuchik, cilok nyang peuki. Kiban jih tanyoe bèk serius that. Beulôh humor, pakon lôh humor, lagèe Rasulullah humor ngon Siti Aisyah. Lam rumoh tanyoe lagèe aneuk miet. Pulang keuadaan peugoe ngon ureueng inong aneuk miet. Biasa kan tuha ureueng agam ureueng inong. Tuha ureueng agam. Lagèe lôn, siteungoh umu muda, umu lôn ngon muda lôn. Lagèe aneuk miet. Ureueng nyoe keunan keujak kan? Na ladôm dayang undang lôn dakwah, na mupok ngon sinyak abati meunai dua. Oh, sinyak kan peurumoh kaya. Iba ya, ini cok peurumoh lôn. Ban peugah raseuki teungku keu mupok aneuk miet. Ya kan? Jadi, tanyoe lam rumoh bagaikan aneuk miet, tapi meunyoe luwa rumoh bagi peurajan that. Itanyoe ka balek. Nyang meunyoe rumoh ngon peurumoh teuh kok beuhe teuh. Kok beuhe nyoe kusoh, kutak, nyoe lagèe akai, kok intat bak ayah, kok gasa. I luwa ka seungab. Dua goe geuretak lé peue kheun lé preman Medan ka peugah keu lôn. Kau orang Aceh ya? Kurang ajar kau. Maaf, Pak, saya bukan orang Aceh. Saya mirip ngon orang Aceh. Kayo dibinya lé lu. Pakai luwa rumoh, ngon peurumoh lagèe antok. Nyan balek konsep, ngon peurumoh itanyoe beusapat, ngon peurumoh bagai aneuk miet, luwa rumoh bagaikan pria jantan. Lagèe sahabat. Maka konsep Rasulullah agaknya, bukon berhasil rumoh tangga, karena Rasulullah saba. Peue neukheun lé Rasulullah, "Rumahku syurgaku." Padahai Rasulullah neuéh até beuleupeue keu rumah, tapi beurani neukheun, "Rumahku syurgaku." Tengok keu taéh lam rumoh mewah, kadang tapeugah 2 M. AC leungkap, gorden troh 50 juta, tapi han tajeuet kheun rumahku syurgaku, payah tabalek, rumahku neurakaku. Hai bukon, adoe dong pakai. Nyang keujeuet kupeugah lam tasawuf, tanda-tanda ureueng bahagia lam donya nyoe harmoni rumoh tangga. Meuseu sidroe ureueng kaya, sidroe peujabat, peujabat keulas kakap, cukôp le hareuta, moto cukôp jai, perusahaan leupah le, aneuk buah leupah ramé, ngon ibu karu. Hana teunang cit. Kareuna han saban geupeugah keuseunangan ngon ureueng inong, keuseunangan ngon hareuta. Ureueng na pabrik minyeuk, geuh bak droeneuh, na pabrik ASEAN, ASEAN ipat luwa rumoh. Geupeugah teuk, "Oh, nyoe bèk macam-macam, hai peurumoh hai, lôn nyoe bos BIM, lôn nyoe jenderal, jenderal luwa." Meunyoe ngon peurumoh bèk jenderal-jenderal droe. Peugah teuk, "Oh, bèk ka macam-macam, lôn jenderal." Doi Sambo peugah. Ya? Nyan aku kai pecat antara lé ka. Ya, nyan lôn Sambo. Sambo i luwa rumoh, tapi meunyoe lam rumoh, Sambo. Jadi bèk tapeugah, oh, jenderal di luwa rumoh, bos di luwa rumoh, tapi ngon peurumoh teutap jeuet suami orang. Ya, teutap tanyoe. Han saban seunang ngon laén ngon seunang ngon peurumoh. Boh inoe bayangkan, Ibu. Sidroe lakoe geutanyoe meuseu na perusahaan na minyeuk geuh, pat minyeuk keubah, ka i luwa rumoh. Moto meuseu Alphard geuh, Alphard pat keubah, ka idéh luwa. Na sawét keumeuribèe hektar, sawét pat iglé. Seunang geuh ngon iglé, watèe woe rumoh hop seunang, peurumoh. Meunyoe peurumoh meurok akai. Ka reuloh lom. Pulang di luwa rumoh moto reuloh, geuék geuwoe rumoh pih rumoh reuloh. Nyan hong geujak reuloh, hana teunang. Ureueng gasien, hareuta geuh hana, geuék ngon Honda brôk, tapi ngon peurumoh kok kompak, itu bahagia. Lôn teuh kalon ureueng bulan madu sigoe-goe ngon itangen na, ata ilôn na glé ateueh keumam plang, kalon teuk ngon peurumoh geujak teumeujak. Ngon itangen unta nyan, lakoe paria. Peurumoh duek likot, geuwa lakoe keunan, lagèe eungkong wa bak jôk. Wah, geuwa geuceurita lé, na ilôn deungoe Honda lôn khém, keudroe kok paloe kok asyik dua. Geuwa lakoe geuh, ilakoe pih ubé sagai raya. Dua geuh lé geupeugah that-that, lé geupeugah hom na tiak lôn, lé masa lalu peugah keudroe. Peugah keudroe geuh nyan teuh cukôp hawa tu bulan madu lé geuh nyoe ngon itangen geuék cot aneuk geuthèe. Mana geuthèe ma ibu ima bak geuieng geuh. Ladôm ureueng inong jih hayeu lam kam bak geuieng mantong geujupèe ho laén keudroe geuh. Ma ureueng agam teuh lé geuh nyan hana geuthèe cot, 3 kilo manyang cot hana geuthèe, pakon peunumpang paih hai ikot. Teuma meunyoe peurumoh hana moh saoe, taék lam Alphard, peurumoh nyan deh ngon doi teunak-teunak geutanyoe. Dak Alphard taék, kèe ulèe teuh. Kèe ulèe taék Alphard. Supir na dumpeue na, peurumoh na ikhém-khém ngon geutanyoe. Ureueng dang paké mantong. Ya. Hana teunang, tapi ngon itangen dak bulan madu, pulang cukôp trép-trôk. Pulang bak rot teuh habéh angén khém lé na pumpa saboh, pumpa lé na. Lé nyang pajoh ie sirab inan igoe ka jimeucah bawah blah nyan mantong bulan madu ngon itangen. Maka keumesraan nyoe kon lah bak hareuta, mesra nyoe kon lah bak jabatan, tapi mesra bak keusabaran sidroe suami. Nyang geuyue beusaba lagèe Rasulullah. Ngon ureueng inong hantom karu, padahai 9 droe ureueng inong Rasulullah, tapi hantom peunah karu. Boh meunyoe tabayangkan geutanyoe jeuet meukawen umat Muhammad 9 droe, nyan siat trok parang rumoh. Nyan inong tuha jantongan nyan. Jinong muda beujantongan. Asai ka trok inong tuha kayok. Bah, neubeudôh lé, cari mak tuha ka trok. Ma kiban, ma, peue kiban ka lam tanoh ka lhôk. Ma irot, irot tong bara. Nyan ban watèe trok inong tuha. Bakot karu, tapi Rasulullah hana. Adem ayem, harmoni, saling mengerti satu sama lain, bahkan geubeugi watèe cukôp pak. Pakon saba. Nyan lam rumoh. Nyang keujeuet tanyoe ureueng agam na, bèk tapeusalah-salah ureueng inong mandum.